Tu-in ah Rome series i pai i zom kik ding a, Rome a lian 3 a neu 9 panin ah 20na, Rome a lian 3 a neu 9 panin ah 20na, tuni-in ah kikum khawm ding hi hang. Topa kammal simna hong nei ning. Tua ahih leh bang i gen ding hiam? Amaute sangin eite hoihzaw i hi hiam? I hoihzaw peuhmah kei hi. Tua ahih manin Judah mite le Greek mite a nih tuakun mawhna khutnuai-ah om khin uh hi, ci-in a patna lamah kong gen khin zo uh hi. Lai Siangtho sungah a kigelh bangin midik khat beek a om kei hi. Khat nangawn a om kei hi. A theisiam mi kuamah a om kei hi. Pasian a zong mi kuamah a om kei hi. A vekpi-un lampial khin uh a, kimanna a nei kei uh hi. A hoih a gamta kuamah om lo a, khat nangawn a om kei hi. A gawl uh a kihongsa hankhuk hi a, a lei uh mi khemna in a zang uh hi. Amaute mukah gulgupha gu a om hi. A kampau uh hamsia le kamkha vive ahi hi. Mi thah ding haksa a sa kei uh hi. Amaute paina tengah siatna le gentheihna a om hi. Lungmuanna lampi a thei kei uh hi. Amaute mitah Pasian kihtakna limlim om lo hi. Tu-in thukham in a gen khempeuh thukham nuai-a mite tungah a gen ahi hi, cih i thei hi. Thukham hangin kam khempeuh khakcipin leitung mi khempeuh in Pasian mai-ah mawhsakna a thuak theih nading ahi hi. Tua ahih ciangin Pasian mai-ah kuamah in thukham zuihna tawh diktansakna a ngah kei hi. Bang hiam cih leh thukham tungtawnin mawhna kilang hi. I simkhiat Topa kammal tankip ciat Topa in thupha hong pia hen. Tuma kal nih lai-in ah Rome a lian 3 a neu 1 panin ah 8na i kikum khawm a, Pasian pen a thuman tawntung Pasian ahihna i kikum khawm hi. Tua santakah dotna vive pianin ah Paul in ah thu genin, bang gen hiam cih leh Judah mite in ah bang phattuamna, vunatna ahihna uh, Judah mi ahihna uh bang phattuamna om hiam ci-in ah dotna hong dongin, phattuamna tampi tak om hi. A thupi pen in ah amaute in ah Pasian in ah a kam ngiat tawh a thugen pen, a gen thute pen amaute tungah pia hi. Amaute in ah zui in ah a up ding, a san ding uh, a nuntakpih ding un ah Pasian in ah ama kam ngiat tawh a gen, ama kammal, ama thute pen Judah mite tungah pia hi, ci-in ah i kigen hi. Tua ahih leh tua Judah mite in ah tua Pasian piak, ama kam ngiat tawh a gen thu um kei le uh Pasian thumanna a mawkna suak ding hiam ci-in ah Paul in ah dotna hong nei-in, a mawkna suak peuhmah lo ding hi, ci. Halleluiah. Thu khat in gen lehang, nang le kei tungah Pasian in ah a humopsa Topa kammal hong pia hi. I up ding, i san ding, i zuih dingin ah, i nuntakpih dingin Topa kammal hong pia hi. Ahi zongin ah nang i up lohna hangin Pasian thumanna pen kikhel lo ding hi. Halleluiah. Pasian thumanna pen thuman tawntung Pasian ahih manin nang i up lohna hangin ah ama i thumanna kikhel lo hi. Ciampel lo Pasian ahi hi. Tua ahih manin Topa kammal in bang ci hiam cih leh, mi khempeuh a zuau thei hi a, Pasian ahih leh thuman tawntung ahihna Topa kammal in gen hi. Tua ciangin ah bang om lai hiam cih leh, eite dik lohna in ah Pasian dikna kilangsak ahih leh, eite tungah Pasian hehna hong thuaksak ciangin Pasian a thuman lo ahi hiam? Eite dik lohna in ah Pasian midik ahihna, Pasian thuman ahihna kilangsak ahih leh, Pasian in ah eite dik lohna hangin ah eite tungah thu hong khen tak ciangin ah amah a thuman lo hiam? Paul in ah ahi peuhmah kei hi, ci. Halleluiah. Ahi peuhmah kei hi. Tua hileh bang ci hiam cih leh, tua hileh Pasian in bangci bangin leitung mite thu khen thei ding ahi hiam? Judah mite tungah a gen in ah, nang dik loh, nang diktat lohna hangin ah Pasian in nang tungah thu hong khen tak ciangin amah thuman lo hi mawk leh leitung mi khempeuh thukhenpa bangci-in amah hi thei ding hiam, a ci ahi hi. Tua ahih manin ah i theih dingin ah i Pasian pen itna Pasian zong hi a, thuman Pasian zong hi-in, thukhen mangpipa zong ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah leitung mite khempeuh mawhna hangin ah thukhenpa ahi hi. Tua bek tham loin bang om lai hiam cih leh, keima zuauphuahna in ah Pasian thumanna khangsakin ama minthangsak ahih leh bang hangin mimawh hong kici zel ahi hiam? Ken zuauphuak dingin, ken mawhna bawl dingin, tua ka mawhna bawlna, ka zuauphuahna in ah Pasian minthanna khangsak in ah, Pasian thumanna khangsak ahih leh ka zuauphuahna tungtawn in ah Pasian in ah kei thu hong khen tak ciangin ah bang hangin ah kei mimawh hong kici zel hiam, cih dotna hi ve hih pen. Tua bang lian in ah mi pawlkhat in ah Paulu in ah, Paulu le ama i pawlte in, Pasian na a seppihte in ah a hoih a pian nadingin ah a sia bawl ni ci hanthotna a pia in ah mi tampi tak in ah Paulu le a Pasian naseppihte mawhsak uh hi. Ahi zongin ah Paulu in ah bang ci hiam cih leh a tawpna ah, a neu 8na ah, hih bangin ah thu a gen mite Pasian in mantakin ah thu a khen ding lamtak limtakin ah Paulu in ah gen hi. Amah a langpang a, amah i gen lohpi khat, Pasian thu tawh kituak lo, zuauphuah ding khawng a hanthawn dan a, mawhna bawl ding khawng a hanthawn dan a, mite in ah amah a mawhsak ciangin ah tua bangin ah hong langpan mite, tua bangin hong gen mite in ah Pasian thukhenna thuak pelmawh ding hi, a mantakin ah Pasian thukhenna thuak pelmawh ding hi cih hoihtakin ah hong gen hi. Den in ah, hih tengah i theih dingin ah, den in ah i gen, Judah mite in ah bang phattuamna nei a, vunat mi ahihna un ah bang hamphatna nei hiam cih pen Paulu in ah hamphatna nei het kei, phattuamna nei het kei ci lo in ah, hamphatna phattuamna tampi nei a, a thupi pen in ah Pasian tektek in a kam tawh a gen thute amaute tung a pia hi ci hi. Tu-in ah a neu 9na paisuk lehang, bang ci hiam cih leh, tua ahih leh bang i gen ding hiam? Amaute sangin eite hoihzaw i hi hiam? I hoih peuhmah kei hi. Tua ahih manin Judah mite le Greek mite a nih tuakin mawhna khutnuai-ah om khin uh hi, ci-in a patna lamah kong gen khin zo uh hi. Judah mite phattuamna tampi om ahih lam, vunatna, vunat mi ahihna uh hamphatna tampi om lam a gen khit tak ciangin, Judah mite kiangah a dot thu hi-in, tua ahih leh eite Judah mite in ah phattuamna tampi nei, vunat mi hihna hangin ah hamphattuamna tampi nei i hih leh, Pasian kammal tektek tawh, Pasian in ah ama i kammal tektek tawh a gen thute eite tungah hong pia ahih leh, Gentile-te sangin ah eite hoihzaw i hiam, ci-a dotna ahi hi. Tua bang lian in ah Judah mi pawlkhat in ah um uh hi. Gentile-te sangin, pualam mite sangin ah a hoihzaw in ah kingaihsun uh hi. Judah mi ahihna uh, vunat mi ahihna uh phattuamna tampi om hi. Tua ahih leh, phattuamna tampi om ahih leh, Gentile mite sangin ah ei i hoihzaw hiam, cih dotna hi a, Paul in ah hoihzawkna tampi om hi, hoihzaw mah hi hang, ci leh, hih ci ding ngaihsut in ah kilawm hi. Ahi zongin ah Paul in bang ci hiam cih leh, i hoihzaw peuhmah kei hi. Halleluiah. Thu khatin gen lehang, mawhna nuai-ah, Pasian mai-ah a hoihzaw tuam om lo hi. Judah mi na hi a, Gentile mi na hi zongin, Christian hing na kici a, Buddhist na hi zongin, Muslim na hi zongin, Leitung mi khempeuh pen mawhna khutnuai hi. A hoih zaw tuam kuamah om lo hi. Paul in ah i hoih zaw peuhmah kei hi. Tua ahih manin ah Judah mite hi ta leh, Greek mite hi ta leh, mawhna khutnuai-ah a vekpi un a om khin hi cih a kipat lamin ah kong gen khin zo uh hi. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, midangte sang hoihzawk na kisak khak zenzen leh Topa kammal in ah na hoihzawk loh lam gen hi. A telsiam Topa in thupha hong pia hen. Midangte mawhna bekbek mu in nang mawhna na kimuh kei leh nang zong a khial mi mawh na hih lam Topa kammal in gen hi. Hih tengah Greek mite a cih ciangin ah Gentile-te, Pasian thu um lote a genna hi-in, tuhun context in, tuhun in ah ci lehang, Judah mite pen ei Khristiante tawh kibang hi ve. I Khristian hihna khawng kiselhpih thei. Pasian thu um lo mi khat ahi zongin ah, ei ngaihsutna tawh kituak lo a, a gamta khat khawng pen tungah thu khen thei hi hang. Ahi zongin ah Topa kammal in tua na thukhen nu, na thukhen pa sangin ah nang zong hoih zaw kei, hoih zaw tuan kei teh hong ci hi. Bang hiam cih leh Pasian thu um lote zong mawhna khutnuai mah hi a, Khristiante zong mawhna khutnuai mah hi. I kilamdanna om lo Pasian mai-ah. I kilamdanna om lo hi. Leitung mi khempeuh mawhna khutnuai-ah om vive i hi hi. Rom a lian 1, a neu 18 pan 32na ah, Gentile-te in ah Pasian piansaknate tungtawn in ah Pasian om lam pen thei uh a, tua bek tham lo in ah amaute lungsim tawngah Pasian in ah ama deihna thu, amaute lungsimah guang ahih manin Pasian thuman pen thei uh hi. Ahi zongin ah amaute ut bangbang in ah nungta nuam ahih manin ah tua Pasian thuman pen nencipin amaute nuntakna mun pia lo in ah, tua bek tham loin a nungta Pasian pen Pasian bawlsa nate tawh khekin thuman pen zuau tawh khek uh ahih manin ah, tua hangin ah amaute mawhna khutnuai-ah om hi. Judah mite leuleu ciangin ah Pasian in ah a thukham pia-in, thukham a hoihna thei-in, ahi zongin ah amaute in zui zo tuan lo, zui tuan lo ahih manin ah amaute zong mawhna khutnuai mah om uh hi. Tua pen Rom a lian 2 a neu 1 panin ah 29na ah Judah mite thu nungin ah zong kikumkhawm khin hi hang. Tua ahih manin Judah mi hi a, tu context in ci lehang, Khristian i hi a, Khristian i hi kei zongin Pasian mai-ah kuamah a hoih zaw tuam om lo hi. A diktat tuam om lo hi. Mawh nei mi vive i hi hi. Jesu Khrist a kisam vive i hi hi. Halleluiah. Jesu Khrist a kisam vive i hi hi. Hotkhiat a kisam vive i hi hi. A nih tuak un mawhna khutnuai-ah om hi ci. Greek mite cih ciangin ah Judah mi ahi lo khempeuh Greek mi hi pah hi. Gentile hi pah hi. Tua ahih manin leitung mi khempeuh mawhna khutnuai-ah om ahih manin mawhna thaman sihna i thuak ding pen mawhna thaman ahi hi. Paul in ah a neu 10 panin 18na ah hoihtakin mihingte pianzia hoihtakin ah hong genin, Pasian zong kuamah om lo i hih lam, a thuman kuamah om lo i hih lam hoihtakin ah hong genin, Thuciam Lui Lai Siangtho mun tampi tak la-in ah hong gen hi a, tuate ah Thuhilhsia a lian 7 a neu 20, Late nambat 14, tang 2 pan tang 3na, Late nambat 53, tang 2 pan tang 3na. Late nambat 5, tang 9na cihte panin ah hong lak ahi hi. A neu 10na bang ci hiam cih leh, a neu 12na, Lai Siangtho sungah kigelh bangin midik khat beek a om kei hi, khat nangawn a om kei hi. A theisiam mi kuamah a om kei hi. A vekpi un lampial khin uh a, kimanna a nei kei uh hi. A hoih a gamta kuamah om lo a, khat nangawn a om kei hi. I simkhiat Topa kammal tan kip ciat Topa in thupha hong pia hen. Eite hoihna khawng i suankhak zenzen leh Topa in ah a hoih a gamta kuamah om lo ci hi. A hoih a gamta kuamah om lo. A diktat khat beek om lo, khat nangawn om lo. A hoih a gamta khat beek om lo, khat nangawn om lo. A theisiam kuamah om lo, a vekpi un ah lampial khin uh hi. Pasian a zong kuamah om lo. Thukhat in gen leng maw, hih Pasian a zong kuamah om lo cihna ah, nang Pasian na zon zawh manin ama maipha a mu hi kei teh, Pasian in nang hong it luatna hong zon manin ama maipha a mu na hi hi. A telsiam Topa in thupha hong pia hen. Tuu a mang khat, 99 lakah tuu a mang khat pen, tuu a tuu mangin a topa zong lo a, a tuu neipa Jesu Khrist a tuu mang zong hi. En i zon zawh manin Pasian hotkhiatna a ngah hi kei a, Pasian in hong it mahmah in, hong hehpih mahmah ahih manin a tapa neihsun Jesu Khrist leitungah hong paisakin, tua Jesu Khrist in mihing lim hong pua in, amah mah mihing in ah hong suakkhia in, singlamteh tungah mawhna thaman sihna hong thuaksak a, a um mite tungah tawntung nuntakna pia hi. En i zon zawh man hi kei ve aw, i Topan hong zon man hi ve. Ei zon zawhna tawh Pasian maipha diktatna a ngah ding hi leng, a ngah ding kuamah om khang. Pasian sangin ei thupisak zaw nisimin ah tampi om lua hi. Ahi zongin Pasian in ah nang le kei hong zong ahih manin hong mu ahi hi. Halleluiah. Hong neipan hong zong hi. Hong neipan hong zong hi. Na nuntakna ama lim le mel sunin ah hong bawlpan na hong zong hi. Adam le Eve Eden huan ah mawhna a bawl tak ciangin amaute bu uh hi. Ahi zongin tua mun santakah Pasian hong pai-in, Adam, Adam aw, koi-ah om na hiam ci-in Adam zong hi. Amaute bu hi. Tuni-in ah nu le pa, u le naute, na mawhna hangin kisuang gige in Pasian kiang kong panin ah a but sawm i om kha hiam? I om khak leh Topan hong zong hi. Halleluiah. Diktatsakna hong pia ding pan ah na hong zong hi. Mawhmaina hong pia ding pan ah na hong zong hi. Tawntung nuntakna hong pia ding pan ah na hong zong hi. Eite hoihna bangmah hi kei. Eite hoihna hangin Pasian maipha a mu ding kuamah om khang. Ahi zongin amah hong zon tak ciangin, amah mah in a tapa neihsun Jesu Khrist hong zon tak ciangin hong mu a, tua hangin ah diktatsakna a ngah hi. Isaiah a lian 64, a neu 6na bangci hiam cih leh, ahi zongin kote khempeuh nin tawh ka kibang uh a, a dik Dik ka kisakna khempeuh uh puansia uih tawh kibang hi. Ei le ei khawng hoih kisa inah, ei le ei hoih khawng diktan i kisak khak zenzen leh Topa kammal inah ei diktat kisakna in, ei dik kisakna inah puansia uih tawh kibang lel hi ci hi. Ei hoihna, ei diktatna i suanna hangin Pasian maipha a mu ding kuamah om lo hi hang. Bang hiam cileh leitung mi khempeuh Pasian mai-ah mawh uh hi. Tua leitung mi khempeuh ah nang le kei zong kihel hi hang. Kote khempeuh in singteh bangin ka pulh uh a, ka khelhna uh huihmut bangin kote, ka khelhna un huihmut bangin kote hong lenmang khin hi. Tuni-inah kong gen nop in, kei danin perfection ci ding hi a, hoih den ding, sepna khat peuhpeuh ah hi den ding, sepna khat peuhpeuh ah citak ding, na khat i bawl leh zong a tihciah taka hoih taka bawl ding cih lungsim a nei kha i om zenzen leh, tua bang mite maw, Topa hehpihna a tan ding hamsa hi. Topan zong kei leh, bang hiam cihleh na khat ahih tak ciangin ama hoihna hanginah a gualzawh leh kiphasak hi. Ahi zonginah hi zo kei leh lah thanem baih hi. Tua bang mi i om khak zenzen leh tunin na hoihna suang kenla Topa hehpihna suang in. Halleluiah. A neu 13 le 14na ah, a gawl uh a kihongsa hankhuk hi a, a lei uh mikhemna in a zang uh hi. Amaute mukah gulgupha gu a om hi. A kampau uh kamsia le kamkha vive ahi hi. Mawhnei mite gawl hankhuk kihongsa ci. A kam uh pana a pusuak kammalte inah hamsiatna le kamkha vive. A lei uh khemna in zang uh, mikhemna in zang uh. Hankhuk kihongsa cih tak ciangin a kam pan muah a pusuak kammalte inah thupha om loin thusia vive a cihna hi. Thusia vive. Thupha om lo. A lei uh mikhemna in zang, a kam pan uh a pusuak kammalte inah thusia vive, mite siat nading vive. Hih pen i leitung mihing pianzia ahi hi. Jesu kihel lo nuntakna a gennopna hi. Amaute mukah gulgupha gu a om hi. A kam uh hamsia le kamkha vive ahi hi. Mite siat nading, mite mawh nading bekbek kampau a gente. Dina i gen mah bangin mite mawhna bekbek mu a, mite a gen siasiate zong hi pah hi. Matthai a lian 12, a neu 34na ah, gulgupha suante aw, mihoih lote na hih manun kam hoih bangci zat theih ding na hi uh hiam? Bang hang hiam cihleh lungsim sungah a dimlet thute kam panin a hong phulkhia ahi hi. Hih tengah gulgupha suante aw cih ciangin Satan suante aw a ci ahi hi. Bangci na no na kam pan un ah thupha kam hoih hong pai thei ding? Bang hiam cihleh no tua gulgupha suante bek tham lo in ah na lungsim sung uah na khol uh thute pen thusia bekbek ahih manin i lungsim sungah i khol bangbang pen i kam pan hong pusuak ahi ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin na lungsimah bang khol na hi hiam? I kamte hankhuk a kihongsa hisak kei ni. Halleluiah. I kam panah a pusuak kammalte inah kamkha le hamsiatna hisak kei ni. Topa kiang panah hong luang thuphate thupha kam hisak zaw ding hi hang. Halleluiah. A neu 15 le 18na, mi thah ding haksa a sa kei uh hi. Amaute paina tengah siatna le gentheihna a om hi. Lungmuanna lampi a thei kei uh hi. Amaute mit ah Pasian kihtakna limlim om lo hi. Mawhnei mite paina tengah siatna le gentheihna om, lungmuanna lampi amau thei lo. Jesu Khrist inah kei pen nuntakna ka hi hi, thuman lampi ka hi hi, thawhkikna ka hi hi ci. Ahi zonginah mawhnei mite inah tua Jesu Khrist pen nuntakna ahih lam, thuman lampi ahih lam pen amau thei lo hi. Late nambat 37, tang 38na ah, ahi hangin thupalsatte kisusia khawm ding a, migilopa mailam kikhaktansak ding hi. Hih tangah i theih dinginah migilo mawhnei mite a mailam uh tang lo hi. A mailam uh Topa in a khaktansak ding ci hi. Tuninah i kikupkhop Topa kammal khempeuh pen i theih dingin Pasian mai-ah mi khempeuh mawh i hih lam Topa kammal inah hoihtakinah hong lahtelna ahi hi. Kuamah a hoih zaw tuam om lo Pasian mai-ah. Mi khempeuh i mawhna kibang. Mawhna thaman i thuak ding zong kibang. Hih nu hih pa tawmcik bek mawh ahih maninah Pasian thukhenna a thuak ciangin zong tawmcik bek thuak kha ding hi cih bang hi lo. Mawhna thaman pen sihna hi. I thuak ding kibang Pasian mai-ah, i mawhna zong Pasian mai-ah kibang, i hoihna zong Pasian mai-ah kibang. A hoih zaw tuam kuamah om lo. Hih tangah amaute ut bangbanginah a gamtatna uh, amaute ut bangbanginah a nuntakna uh, a kam uh paninah kamkha le hamsiatna a paikhiatna, a paina peuh uhah gentheihna a omna, a gawl uh a kihongsa hankhuk a batna, a hang bulpi pen maw, a neu 18na om hi. Amaute mit ah Pasian kihtakna om limlim lo hi ci hi. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, na Topa na Pasian na kihta hiam? Ei Khristian tenah Pasian it ding bekbek kihanthawn pian in, Pasian kihtak ding pen kihanthawn kha lo hi hang. Tua hanginah i sep loh dingpi sem, i bawl loh dingpi bawl, i pau loh dingpi pau, i pai loh ding na munah i paina a hang pen Pasian i kihtak lohna hang hi. A telsiam Topan thupha hong pia hen. Pasian pen i it mahmah ding le i kihtak ding, i kihtak mahmah ding hi. Amaute mit ah Pasian kihtakna om limlim om lo ahih manin a ut bangbangin gamta, a sep loh dingpi uh sem, a pau loh dingpi uh pau, a bawl loh dingpi uh bawl. Bang hiam cih leh amaute mit ah Pasian kihtakna limlim om lo hi. Ei Khristian hing, Pasian thu-um hing a kici eite zong i sep i bawl loh dingpi semin i bawl khakna, i pai loh nading munah i et loh dingpi khawng i et khakna, eite sungah Pasian i kihtak ding zah, a kilawm zah in a kihtak ding om lo ahih manin tua hang ahi hi. Tuni nu le pa, u le naute, Pasian it mahmah ni in, Pasian kihta mahmah ni. It lo ding hi lo, it ding hi hang. Ahi zongin Pasian pen a kihtathuai Pasian ahi lam zong phawk ding hi hang. Bang hiam cih leh mawhna koih mawk loin mawhna tungah thukhenpa hi. Thukhen mangpa hi. Pasian itna le Pasian i kihtatna pen a tonkhop kul hi. A leitung thu in gen lehang, paneite in ah, panei laite in ah na pa uh it mahmah dingin, ahi zongin ah kihta lo dingin na ut bangbangin ah ama muhna gamta ve. Na pan bang, na nuntakna bang ci hiam? A telsiam Topa'n thupha pia hen. Ei Khristiante in i sep loh ding, i bawl loh ding, Pasian thu tawh kituak lo, Pasian lungkimna om lo tampi tak i bawlna, i sepna a hang bulpi pen Pasian i kihtat ding a kilawm zah in ah i kihtat lohna a hang ahi hi. Thuman ding khawng phamawh sa se lo. Cih lungtang i neihte khawng Pasian kihtat ding zah in ah i kihtat lohna hang ahi hi. Paunak a lian 1 a neu 7-na, Topa kihtatna in pilna kipatna hi a, mihaite in pilna le thuhilhnate thusim lo uh hi. Topa kihtatna in pilna kipatna hi. Bang hangin ah Pasian it mahmah ni, kihta zong kihta mahmah ni hong ci ka hiam cih leh, i Pasian pen vantungah Pasian a mai tokhom tungah a tupa ahi hi. Vantung mite in ah siangtho, siangtho ci-in ah en ngam lo liangin ah a phatpa ahi hi. Tua mah bangin ah ei tawh it mahmah ahih manin a tapa neihsun hong sawlin, tua tapa neihsun Jesu Khrist mihingin hong piangin leitungah eite tawh hong omkhawm Emmanuel Pasian zong ahi hi. Tua ahih manin Pasian pen i kihtat mahmah ding Pasian hi a, it mahmah ding Pasian zong ahi hi. A telsiam Topa'n thupha pia hen. Itna Pasian zong hi-in, thukhen mangpa zong ahi hi. A neu 19-na, tu-in thukham in a gen khempeuh thukham khutnuai mite tungah a gen ahi hi, cih i thei hi. Thukham hangin kam khempeuh kikhakcipin leitung mi khempeuh in Pasian mai-ah mawhsakna a thuak theih nading ahi hi. Thukham in a gen khempeuh thukham khutnuai-a mite tungah a gen. Thukham hangin a kam khempeuh kikhakcip. Tua bek tham loin ah leitung mi khempeuh in Pasian mai-ah mawhsakna a thuak theih nading ci-in Topa kammal in gen hi. Thukhen mangpipa Pasian pen thukhen mangpipa hi-in, mi khempeuh mawh khin hi hong ci ahih manin, leitung mi khempeuh mawh ci-in ah Topa kammal sungah om ahih manin, mawh keng ci-a na kiphelh theih nading thu om lo hi. A telsiam Topa'n thupha pia hen. Gentehna in ah nang thu khat nei dingin Sydney zum ah pai dingin ah, thu kinei dingin ah, tua Sydney mangpipa hih tangah thukhen mangpa in ah na mawhna thu hong gen in ah mawh teh hong cih leh mawh keng na cih kik theih nading thu om lo hi. Bang hiam cih leh na mawh lam a man mu hi. A telsiam Topa'n thupha pia hen. Tua mah bangin Pasian in ah thukhen mangpipa hi a, leitung mi khempeuh mawh hong ci ahih manin mawh keng cih theih nading thu om lo hi. I mawhna khawng i phawk kei leh, mi mawh i hih lam khawng i kitheih kei leh, ama tung pan hong pai lungdamna thu pen i san theih ding lampi om lo hi. Pasian mai-ah kuamah in ah paulap zong thei lo, Pasian mai-ah kuamah kiphelh thei lo hi. Bang hiam cih leh Topa kammal tungtawn in ah Pasian in ah leitung mi khempeuh, Gentile mi i hi zongin ah, Judah mi i hi zongin ah, i mawh lam, mawhna khut nuai-ah om i hih lam Topa kammal in gen khin hi. Judah mite in ah thukham nei in ah, a thukham kiselhpih un, ahi zongin ah a thukham zui lo uh ahih manin ah, amaute zong mawhna khut nuai mah om veve uh hi. Tua ahih manin a kua a kua i hi zongin mawhna thukhenna thuak dingin a kilawm vive i hi a, Pasian mai-ah ei hanciamna tawh, ei hoihna tawh Pasian maipha a mu ding kuamah i om kei hi. Judah mite in ah a kiselhpih uh thukham nei napi-in, ahi zongin ah zui lo ahih manin amaute zong mawhna thukhenna thuak dingin a kilawm mah hi a, Gentile mite zong den ah i gen mah bangin nang le kei zong tua kihel hi hang. Pasian pen om hi cih thei napi-in ah, Pasian thuman pen thei napi-in ei ut bangbanga nuntak nopna hangin ah tua Pasian thuman pen nencipin ei nuntakna mun pia loin, i lungsim in ah, Pasian in ah i lungsim sungah ama i deihna hong guang napi-in tuate nencipin ei ut bangin ah nungta i hih manin Pasian thukhenna a thuak ding mimawhte mah i hi hi. Leitung mi khempeuh in Pasian mai-ah mawh uh hi. Leitung mi khempeuh, mivom mikang, Asia, Jew-te, Judah mite ahi zongin kuamah deidan loin ah Pasian mai-ah mi khempeuh a mawh i hi hi. Mi khempeuh Pasian mai-ah mawh uh hi. A neu 20-na, tua ahih ciangin Pasian mai-ah kuamah in thukham zuihna tawh diktatsakna a ngah kei hi. Bang hiam cih leh thukham tungtawnin mawhna kilang hi. I simkhiat Topa kammal tan kim ciat Topa in thupha hong pia hen. Pasian mai-ah kuamah in ah thukham zuihna tawh diktatsakna kingah lo hi. Den ah i gen mah bangin ei hanciamna, ei hoihna tawh Pasian mai-ah kuamah in ah diktatsakna kingah lo hi. Tua ahih manin hotkhiatna thu ah, lungdamna thu ah ei sep theih bangmah om lo hi. A telsiam Topa in thupha hong pia hen. Lungdamna thu, tua Jesu Khrist hong puak lungdamna thu, tua Jesu Khrist tungtawnin ah lungdamna thu pen en i sep theih, ei hanciam theih bangmah om lo hi. Bang hiam cih leh ei diktatna hangin, ei hoihna hangin Pasian maipha a mu ding kuamah om lo hang a, thukham zuihzawhna hangin diktatsakna a ngah kuamah om lo hi. Tua ahih manin Topa maipha ka ngah nadingin, Pasian kiang panin ah ama diktatsakna ka ngah nadingin tawmcik bek ka hoih kei leh cih ngaihsutna khawng, hih ka sep ka bawl pen khawl phot ning in, tua ciangin ah Pasian maipha zong pan ning cih khawng i ngaihsut leh Pasian tawh a kigamla tektek na hi ding hi. Bang hiam cih leh hotkhiatna pen nang i sepna tungtawn a kinga lo hi. Halleluiah. Pasian kiang pana hong pai diktatsakna pen ei sepna, ei hoihna tung kinga kei, Jesu Khrist singlamteh tung a nuntakna piakna tung kinga hi. A sisan manpha hong buakna tung a kinga hi. Tua ahih manin ei hoihna hangin ah Pasian maipha, Pasian kiang pan diktatsakna a ngah kuamah om lo hi. Ei mimal hanciamna tawh kuamah in Pasian maipha kingah zo lo hi. Ei mimal hoihna tawh kuamah in Pasian mai-ah diktansakna kingah zo lo hi. Judah mite ahi zongin, Gentile mite ahi zongin, kuamah in thukham zuihna tawh Pasian mai-ah diktansakna kingah thei lo hi, kingah zo lo hi. A Mangpau in ci leng, "There's nothing you can do to earn righteousness before God. There is nothing you can do to earn righteousness before God." Pasian mai-ah diktatna na ngah nadingin nang i hih theih bangmah om lo hi. A telsiam Topa'n thupha pia hen. Nang i hih theih bangmah om lo hi. Nang i hihna tawh, nang i sepna tawh, nang i hoihna tawh Pasian mai-ah diktansakna a ngah ding na hi kei hi. Bang hiam cih leh thukham tungtawnin mawhna kilang hi. A gennopna in ah, nang i hoihna in hong honkhia zo kei, thukham na zuihna in hong honkhia zo kei a ci ahi hi. Thukham tungtawnin mawhna kilang hi. Mawhna bang hiam cih kilang hi. Paul in ah Rom a lian 7 a neu 7 ah bang ci hiam cih leh, tua ahih leh bang i gen ding hiam? Thukham in mawhna ahi hiam? Ahi peuhmah kei hi. Tua cih thadah in thukham om kei leh mawhna bang hiam cih ka thei kei ding hi. Thukham in deihgawh kei in ci kei leh deihgawhna in bang ahi hiam cih ka thei kei ding hi. Thukham in hong honkhia zo lo hi. Pasian Tapa Jesu Khrist bekin hong honkhia zo hi. A telsiam Topa'n thupha pia hen. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, ei hihna suang kei ni. Ei sepzawhna suang kei ni. Dena ka gen mah bangin, kei dan mi khawng i hih zenzen leh perfection na khat limlim pen tihciah ding, hih ding, bawl ding, perfect taka hih ding cih khawng lungsim. Thukhatin gen leng, ei hihna a suang mite, ei hoihna a suang mite i omkhak zenzen leh, nang hoihna hangin Pasian mai-ah diktatna na tan loh ding lam tuni-in ah kong gen phapha hi. Na hih napi mah in ah Pasian mai-ah pai lecin diktatsakna na ngah zaw ding hi. Ka tawp nadingin ah, thukham in ah hih tangah hong theihsak thu om a, bang thu hiam cih leh, ngaihtakin ah hong pulakkhiat thukham in bang om hiam cih leh, leitung mi khempeuh in ah lungdamna thu kitangsap lam hong pulak hi. Halleluiah. Thukham in ah ngaihtakin hong pulak thu om in, tua in bang hiam cih leh, leitung mi khempeuh in ah Jesu Khrist i kitangsap lam hong pulak hi, hong theisak hi. Bang hiam cih leh, ei hanciamna tawh hotkhiatna ngah ding kuamah om lo ci ven. Thukham zuihzawhna tawh hotkhiatna ngah ding kuamah om lo. Pasian mai-ah diktatsakna ngah ding kuamah om lo. Tua hi leh diktatsakna i ngah nading lampi bang Jesu Khrist ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin maikal ciangin bangci bangin ah Pasian mai-ah diktatsakna ngah thei ding hiam cih maikal ciang kikum khawm ding hiam? Thukham in, thukham zuihzawhna hangin kuamah in diktatsakna kingah lo hi. Mi khempeuh Pasian mai-ah mawh khin uh hi. Ei hanciamna, ei hoihna tawh Pasian maipha kuamah in ah kimu zo lo hi. Ei i hanciamna suang zenzen lehang, i hanciam zawh ciangin ah, i lawp ciang, i hanciam zawh ciangin ahihna kisa kha ding a, i hanciam zawh loh ciangin ah kithanem ding hi. Ahi zongin tuni-in ah kong gen nopin Jesu sepna tungah, Jesu tungah kinga kim ding hi hang. Halleluiah. Jesu tungah kinga kim ding hi hang. Jesu lo buang nang le kei hong honkhia zo om lo hi. Jesu lo buang nang le kei tang dingin a singlamteh tungah mawhna thaman sihna thuakin a sisan manpha hong bua-in ni thum in ah a thokik kuamah om lo hi. Jesu Khrist bek ahi hi. Milian mineu na hi zongin, mimawh mikhial na hi zongin, nang le nang hoih a kisa, nang le nang dik a kisa, nang le nang thuman tawntung a kisa na hi zongin, ahih kei leh nang le nang mawh lua kisa na hi zongin, tuni-in ah lungdamna thu na kisap lam thukham in ah hong theisak ahih manin, Jesu Khrist sepna tungah a kinga kim dingin ah mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia hen.